Claro. ¿What? ¿Qué? Wow. Pues tú lo encargas en error, cube, va. ¿Mita? ¿Ey? Mulla un boomkins. Mulla un error. ¿What? Kas selle resource packi laadis server ära, vä? Joo. Hmm. Mulla on pumpkins. Mulla pole kusagil mujal errorit, vä? Hmm. I guess siis on lihtsalt... probably fine, I guess. Sa võid proovida reconnectida, I guess. Hmm. Well, I guess tuleb... Kas sa nagu siin maas mingid komme ja värki näed või? Jaa. Okei. Okay. Et ainult see pumpkin või? Jah. Okei. Okay. Well, see on basically nagu pumpkin themed korv, kust need kommid välja kukkusid. Ahaa, küsite tech support? Joo. Aga see teaming on väga lahe. Apparently on mingid special NPC'd ka, kes võivad sulle teha trick or treat, mis on võitav. See on ikka nii veider, sest kõik siin on mingid either beatsaber playerid või mingid tournament organiserid. Who is joining? What? Who is this? Oh, hey! On me, admin. Can you screen share the thing? Oh, yes. This here. Oh, interesting. And also, That's okay. Yeah. Okay, thanks. You are welcome. Noh. Noh. Tüüb tuli metagame ja ma vaatas minu ekraani, et ma olen noh. I mean, ta on... Ta on organizer. Et nagu... Ma tean. Ta ei ole organizer, ta on developer. No, point on see, ei ole player, noh. Siin ei ole mingi... No, jah. Point on see, et... Mul on ka aigus. Jah, aga ma tegin naia, Mikkel. What? Mida? Pilv? Kõik läks pilve täis. What? See ilmas järsku pilv. Nagu kogu see map on pilve täis nüüd. Aga huvitav. Mul on pilved, mis ei... Ei, mis skin mul on üldse? Ups! Ah, teem, ma unustasin spooky skin panna peale. Ups. Okei, okay, tundub, et teistel pole ka kõigil spooky skins. Okei, okay, noh, pole hullu. I'm one of the hub trees, wow, achievemented. What? Yeah. Oot. Ma runin ka üles siis. Ta
on huvitav, kui sa võrdad selle esimese ressiga, on siin kõik nii fancy. Jah, see on nagu mingi fucking mindplex lobby või midagi. Jah. Man, imagine, oska ma aru niita. Aga hea tiimi nimi. Mis season see on praegu? 4? Aga selle countimise järgi, et see esimene ei lukenud aegas. Sest see on see, mida nad, kuidas nad countivad, ne? Mingi jälendav punane mies. Tõepoolest täitsa vahva siukene asi, mida teha. Oh, vau! Danieli nimi on siin. Võt, kus? Ah, me jääme ka! Hold on. Last season recap, second Kalabela. Oh, näida. Näe, vaata, siin on, seal on see propelleritega island, kus sa pead lendama. What? Propellerid? Oota, ma panen need pilved välja, oh my god. Kus pilved käivad? Tule blobisse siia keskele. Off, nii. Näe, tule siia. Ma olen keskel. Tule siia. Ah. Tuleb kana peal lennata. Wow! No vaata, siin on meie ja Daniel on ka first blood. Mida? Kus? Kus ma olen? Ah, siin kirjas. Võit mida? Kus Daniel on? Ei, see lipib neid niimoodi, vaata. Aa, right. Ma olen see eelmine... Oh, jah. Ending oli väga hea. Kas nad tegid midagi, et seda parandada? Parandada mida? Et sa ei dragiks niimoodi. I mean, eelmine kord... Võit, mida? Eelmine kord ei draginud ju, viimati. Dragis? Ah, see! Juba endis. Right, seda ma ei tea tegelt. See ei ole üldse entertaining nagu. Jaa, tegelikult ma ei ole kindel, kas nad kirjutsid kuskile midagi, siis nad rääkisid sellest küll. See on ilmselgelt, neile ka ei meedinud siin, nagu. Jaa, seda küll. See on huvitav, I wonder? See Interus mainis, et nad teevad midagi järgmine korda, et ei oleks nii. Jaa, ma mäletan. Aga, ma ei tea, nendes ruulides ma ei näinud midagi, et oleks muutud sellega seoses. Äkki nüüd Halloween. Milestoneid teevad midagi. Olso, neid tasuks nagu vaadata. Sest nagu... Ma ei tea kui... Tulema näed ju. Mida? Jaa, ei, ma räägin nagu... Actually nagu... Mõelda nende peale, et mis teha, kui need juhtuvad. Sest siin on Endless Night, Black Plague, Mega Player Swap, Low Gravity, The Floor is Lava ja Nightmare Mode. Nii et nagu... Mis siin on Mega Player Swap? Ma ei tea, äkki see swapib kõik playerid. Ma loodan, et see vähemalt nagu... Paneb sama tiimi playerid, sama tiimi vast kohta nagu, selles mõttes, et nagu see hoiab tiimid koos, ma loodaksin. Sest nagu muidu see on actual insanity, aga also see on, tegelikult see on just nagu nende goalide keskel. Nii et, ma ei tea. Huvitab kui palju tiimid tõuneidivad. Jah, see on nagu, ma ei tea ka nagu how on, kuidas on realistik oodata, sest nagu ma olen näinud streame, kus mingi koolidest minnakse mingi mitu kord üle ja siis nad ei tea enam mida nagu mis koole panna ja siis muidugi juhtub ka see, et nagu ei jõua kuhugi aiges, nii et nagu ma ei tea. Mis siis kui tüüp donatib 1000 ja siis kõik milestoneid lähevad korraga tõele? Oh, ma ei tea. See on tegelikult mõistatus. Mida need nupud teevad? Redstone contraption. I
Ah, seal kaugel on ka targets. Täna on laupäev, right? Jah. Yeah. Ma rääkisin sulle sellest, kuidas ma peaaegu sain surma tänama. What? Ei? Jälle kui kõdisid kanalisatsiooni hukkub või? Ja mul tuli ka sõnud. Ma sõitsin autoga 90 km emaga, mul pole veel load, aga jah. Ja siis tuli kits tee peale. Ja siis ma olin mingi 15 meetrit kaugel. Siis ma nagu veids pidurdasin, et mõõda alast on. Ja. Aga reeglin on see, et nagu nad õpetavad ka seda teoorias, et kui tuleb üks kits, siis sellele võib järgneda nagu perekond vaata. Nii et ma veits pidurdasin ja siis ma ootasin veel ja siis tuli veel üks. Siis ma pidurdasin nagu full blocki ja ma jäin mingi 5 meetrit enne seisma või midagi. Huvitav lugu. Jaa, pani mõtlema nagu. Mm-hmm. Siis kui ma oleks mingi sidunud paelu enne kui ma oleks autosse läinud või midagi vaata. Tõepoolest. Üksed väiksed aja nihked. Ja kõik võib olla teissugune. Aga huvitav mõelda. Kuule, aga siin on neil Lightra pad, sa lihtsalt lennada puu, et sa saad achievement. Mida? Kus kohas? Näe, vaata siin. See on kant... Näe siin. Noh, lendab puu otsa. Vaat. Wow, okei. Huvitav. Siis kui sa lendad Lightra padile, siis kui event algab... I wonder. Yeah. Obstonia troll. 5 minut. Aha. I wonder, kas on achievement climb all of the hub trees. Wow, mis siis te juhtis? Okei. What? Mida, kus kohas? Miks me kõik oleme? Neil probably on, mis oli kõige lockperm või midagi sellist. Mul on vist autoga sõites mingi 4 korda peaaegu surma saanud kokku. Tuntub ohtlik. Ja autosõit on väga ohtlik. Nagu ma ei sõle sellest, kuidas sa sõidad mingi 90 kilta tunnis vaata. Maanteel näiteks. Ja siis mingi auto sõidab sinust nagu mööda niimoodi vastu tulles vaata. Mhm. Väga, väga kahtlane layoutis selline tervese liikluse süsteem. Tõepoolest. Ja nagu Eestis ei ole probably eriti hull isegi. Ameerika on see, kus on mingi Eestis on väga hea. Eestis praktiliselt kõik autojuhid on nagu nii hästi koolitatud kui võimalik. Nagu see on väga liike tõenäosus, et mingi psühopaat on rooli taga. Nagu tervise kontrollid ja teoria ja kõik see värk, noh. Ja nagu scale mõttes ka lihtsalt seal on mingid tohutud hulgad autosid ja mingid teed ja kõik kiiresti hirmus. See sõber, kes elab Arizonas, kus mul on, ta räägib mulle, kuidas tema nagu autolube teeb praegu ja siis ta on lihtsalt see, et ta saab mingi permiti ja siis saab sõita emaga nagu mina, on ja. Mhm. Ja siis
kui ta sõidab mingi teatud tunde, siis ta saab load. What? Ja ta ei pea isegi eksamid tegema ega teoori eksamid tegema midagi. Huvitav. Ja sa saad seal vist, üksinda sõita, kui sa oled 16 aastat vana juba. Kuidas see Eestis on? Eestis sa pead olema 18, et saad olad. Aga sa saad 16 juba õppida nagu sõitma. Aha. Aga siis sul on kõrval istmel tüüp, kes on normaalne. Näe, vaata, mina olen ka... Väga, väga lae. Keegi ei pane tööle. Ah, sa ei saa pilti saata, vähem enn chati, fuck. Ih, näljakas. Kuule, mis nad ütlevad chatis praegu? Ma lüütsisin selle stream sensor mode peale. Bitch ass for class. I'm in class. Class with these nuts. See on sensorib selle ära. Võidab. Siis helendame. What? Click to get switch. Wow! Kuule, siit saab kommi. Wow, hüppama. Wow, kus sa oled? Meek! Da. Kus sa oled, siit saab kommi. Ah jah, ma võtsin kommi. Sa saad hüpata kõrgele. Teadud kommiga. Jah. Ma sõin kõik ära. Damn, tüüp ei jõudnud kohale, no. Imagine, mitte jõudma kohale. Ma escapesin lobi just või? Mida? Ma vist escapesin lobi. Võt, kus sa, kuidas? Ai, shit. Yeah, ma nagu sain ära. Mida? Aga siis ma kukusin vastu void ja teleportin taga. Võit, mis, siis on mingi koobas? Võt, funny skeleton. Tüüb teeb anekdoots. Kuidas tüübid magavad sisse fucking eventi? Ma ei tea. Aga nagu ma ütsin, Beat Saber World Cupil, kui ma kaasid, nii et nagu ma ei tea. Aga on tea, wait, what if see on sama tüüp, see oleks nii naljakas. Twitter on. Ma ei mäleta, kes World Cupil tegi, aga keegi tegi. See oleks nii naljakas, kui see oleks sama tüüp. Minutit on ju läbi. Ei ole või? Ma ei tea, tegelikult ma ei vaadanud.
Kaja tarvii hakata vihta. Mitä? Tää on Rock'n Pumpkins klikki nyt kuin minä. Mulla oli tämän autoklikkeri siis. Usa pois! Mä tukkaan paljon sen. Oh jaa, nyt tulee mulla pumpkinin jyrten. Onko ihan jet messages? Mitä sulla on? 750. Paljon sulla nyt on? 840. No ütled enda arvu ka või istud? Mul on kohe 400. Aha. Aga mul on 500 nüüd. Näem, tüüb cheating. Palju sul on? Mul on 2000. Siin ei ole mingit viisi nagu wait, / team message test message. What do you mean you must be on a team to message your team? See ei ole, kuulge. Vain, paperime selle siis. Oh my god, Swifter on siin. No, panga käima. 1600. Kus lugu? Yes. Vau, see on lahe feature. Oota, ma klikin pumpkinit, mida võid? Mida? Vajuta, yes. Man, nii fancy kõik featureid asjad, väge kuuna. Oo. Tarvis seda, nii. Wow. Võiks võitada trappi. Võt, kuhu? Mida?
nagu teha maja, vaata. Ma arvan, see võtab natuke aega. Nagu see oleks, kui me leiame mingi village, me saame proovida sinna pista, aga samas nagu ma ei tea, kas see on võrstid. Pole ookeanis see kord. Vaata, kõige on pime. Vaata, võstis, mis seal näha on. No NPC on seal, veit, ei ole, see on osa, mida? Right, kes playerid on seal? Nagu playerid kasutati NPC-id on õigus küll. Aga see on huvitav. Noh. Kui me lähme siis? Ma ei tea. Wait, miks ma... Okei. Ma ei tea, siin ei näe väga kuhu võiks tahta minna isegi. Jesus. Ah, see on vähe nüüd mingi announcement system ka. Võtta kõik on äge. Oh-oh. 2 minuut. Ah, event starting. Kule, vaita tabi. Vaat, mis tabis on? Oh, wow. Wow. Kõik on fancy custom. Okei, hold on, mina proovin. Ma panen meile local timers ka. Äkki, wait, kas siin on in-game timer nagu kogu aeg või? I wonder. Oops. Oh my god. Nii. Kalae. Ma pakun, et me jookseme kõik 5 minuutit nahu ja lihtsalt. Hold on, aga kas siin ei ole mitte World Border alguses mingi väike? Ma ei mäleta. Minu mõelest see ei lase sul. Ei, aga nagu kas siin ei ole? Hold on. Border. Palju sekund? 20. Border. Once the content hit 0 each, expand to 2000 blocks wide. Okei, kui me lähme, kus sa oled? Tere, jah, lihtsalt ma tuon sulle järgi. Lähme siia. Okei, oled valmis, tule jookseme siia diagonaalselt. Okei, let's go. Nii nekid. Türa vesiv, ma tahan fucking surra. Okei, lähme siia, seal midagi elendab. Aga kas me tahame trick or treat saada? Mida? Excuse me? Diamonds? See on admin ju. On vä? Jah, punane nimi. Ma ei punane tiim, never mind. Näed. Okei, trick or treat on tarvis. Lähme vaatame. Trick or treat, oota mind ära. Okei, see võib enemi siis spawnida meile. Okei, vaita peale. Trick or treat. Ei, jooksa ära! Trick on. Mida? Kus on trick? Mida? Kus sa näed tricki või? Mest, kus on trick? Okei, ma sõin ironit. Okei, lähme minekit. Ei ole, lähme võrame selle palju puuma. Oh, sain omale. The crafting table. Mis ma teen ironi eest? Palju sul on? 6. Kirka. Kirkad. Jaa, kirka, õiges.
Kas sa saad, või sul on 6? Joo. Oh man, tee kilbid kindlasti, me ei taha ilma kilbid jätta olla ja siis äkes üks kirka. Ah, oh, kõik on valgus. Oh, kilbs. Kas me proovime siit kivi... Okei, okay, sa proovid kivi saada siit. Ära low crafting teed võtta. Jep. Nüüd see... Mul ei ole enda timerit vaja siis, kui see kõik ette ütleb. Vaid paremal on ka timer. Okei, okay, mul ei ole vaja timerit. Igal pool on timer. Nad on nii fansiks teinud. Ho-ho-ho. Okei, okay, mister, mis sa saanud oled? Ei taha enam käsitsi lõhkuda puud. Palun. Oh, thank you for the kivis. You welcome. Okei, okay, mul on ma nüüd... Ma otsime kubas. Oota, ma teen omale mingi... teen omale asja ja asja kaks. Nii, men, nii. Minekid. Kule tea, mida teeme, ma? Kus sa läksid? Oota, ole, ole seal. Ah, näin. Kus sa oled? Siin. Crafting table? Taskus. Okei, okay, pane maa. Tee kaks bauti. Okei. Okay. Ja siin on ookean, ookean is very good shit, lähme ookeanisse. Wow! Wow, juba, ah, nice. Sheritid on, oota, ootame sisse. Ma sain omalle diamant saabud. Ma sain fucking netherite hoe. Ja meil on nüüd olemas. Kõik saavad diamond armorit. Ma tule siia, panem paad maal, teem minegid näe. Kõik saavad diamond armoris, ma saad teine teroidu. Mida vittu? Mida sa, mine ära mine mööda seda rannikud, mine lihtsalt otsa ookeani sisse, no pöörda parem. Lain. Okei. Wow. Miks sa sõidad lillipäivi siis? Ah. Ma ei vaata sinne kaugusesse. Ma ei näe midagi head, mine paremale. Kui palju? Nagu nii, nagu nii, oh my god, Me peame süüa hankima varsti. Rohkem soo kui ookean. Jaa. Me peame... Oh god. Wow, lae, degsd. Kuule, vaata siad, näeme tabame siad. Okei. Okay. Mida? Pahad siit ära, Isver? Mu pole ju relma. Mul on kirves, annan nagu olki. Vaat, need on need lehmased. Creeperiga friends. On ka. Mingi väga gori add-on on siin. Kuule, siin on fucking... Oh my god, jaa, me peame minema ära siit. Kuule, ma saan äkki surma, nagu... Mida? Kus sa oled? Kus sa oled? Jookse ära. Siin. Jaa, oh jaa, lähme koopas. Siin on ghostid ja skeletonid, nagu me ei saa... Ghostid? Jaa. Näe, siin on cave, lähme siin. Okei, okay. Aga siin. Nagu kui me lähme ka cave'i, meil on ikka süüa vaja. Jaa. Kõht, kõht, tule. Ma tulen koopasse. Tervist. Ära. Oh god. Jaa, cave siin. Kas sa... Oh god, see ämbelik ronib. I wonder if I gonna die. What? Jälle? Mida? Ma pa... Sa saad chesti omale päe panna! Mida?
Ma panin jumale chesti pähe. Ta oled. Ma sain netherite hoo! Yes. Ma olen siin, kus me koopasse tulime. Ole seal. Ma näin sun ei käägi. Creeper! Oi, ma olen sun. Mida? Okay, jookse ära! Issen timal! Golden apple! Okei, okay, ma sain ära. Golden apple! Aja! Roll! Bokstoni ja troll. Okei. Mis sa teed? Ei! Kas ma tulen alla või? Ei, this is under control. Okei. Nii, lusti elame koopas. Kõik hästi. Flint. What? Nii. Jaa, Flint on tegelikult tähtis. Tule appi, istund jumal. Isver? Isver? Mis asjad need on? Pegasus. Pegasus. Sword. Sibrad. Mida? Siit saab arrowid? See teeb kiiremaks asja, I guess. Või ta kas... Issand jumal! Kus sa pärra võid? Scravelist. Oh wow. Intersüst on nüüd... Oh, zombie või kanada või? Oh! Kaks dark oak buttonit. Miks? Ei ole tarvis. Kas on puitu anda? Jaa, tegelikult... ei ole nii palju enam, aga... Tegin pooleks. Väga hea. Mida? Armor stand editor menu? Mida? Mida? See teid peab ütlema, et oskis nüüd custom inters. Ma annan sulle paadi, siis on sul ka... Aga joo. Ma ei kõtt nii palju bonuseid. Knaikilde trükk. Ups, ma raiskisin meie Aja Venderi Oh my god. Very good. Oh man, okei, noh. Kuule, I wonder kui palju damage, äkki see netheroidu teeb palju damageit. See oleks... 4, 1 attack damage, 4 attack speed. Oh man. Aga äkki see on vale jutt. Selle peale oled mõelnud, jah? Jaa. Noh. Mõtlen tihti. Okei, oleme ära, siit otsime uue koopa. Okei. Are you ready? Võtame asjad kaasa siis. Let's go! Ja süüa peab tee pealt võtma kaasa. Kuhu siin on kobas? Ma arvan siga... Kugli. Gravelel. Mine aru, spiders! Võit, siin on laava! Ma kuulen laavat. Ma leidsin irooniumid. Ma leidsin skeletonid, aga siin kuskil on laava. Okei, millal? Okei. Kui tuli ka server lagu? Ei tulnud. Kummitus tuleb. Tule siia.
Kobas. Intermens. No, ma ei taha kakleta Intermensiga. Creeper. Creeper attack. Kas sul süüa on? Oh. Süüa? Jaa, mul on üks steak. Ah, nüüd tuke võiks rohkem olla. Näe, siin on koobas. Tule siia. Ah, jää, ma ei... Kus sa oled? Pagen, tule siia. Ah, sinna poole. Kriipri selja taga, ma ei tea, kas sa tead seda. Ah, ma enne nägin teda. Okei, okay, come here. Mhm. Vaata, see on vist raviin. Seda kutsutakse raviiniks. Vau. Wow. Isver, mida värki? Vaata selja taha, oh my god, see on nii halb surrounding. Kissi fucking... Tüüb lihtsalt paisid. No, vaata küll lahe raviin. Mhm. Hüppame alla, jah? Jah, vaat ikka. Okei. Siis siin on vesi, miks sa paati kasutad, ha? Siis ei pea sihtima, no. Nii, irons. Väga hea tulemus. Joo. Kuule. Me peaks nagu kompassi craftima igaks juhuks. Meil pole red stone'imi. Jaa, aga siit võib ju leida. Joo. Oksinem, mida? Või ka kui juhtub oksinem. Uus Minecrafti oor. Mhm. See pole ikkagi see asi peal, mis teeb kõik valgeks, või? Ei, ma ei olnud meeles panna peale. Oi, ei. See pole hea. See on legit experience. Oh my god. No, vähemalt sul on vabandus, kui sa sured, mul ei ole. Tõepoolest. Ja mul on kõik väga pime. Halloween spooky team. See on nii veider, et neid chesta saab päe panna. So ravine the branch moment into the depths. Yeah, kindlasti. No, this is not the case, mister. Amen. We must exit from this ravine. Ootakka, ma küpsetan. Ei. Võt, vale vastus. Tead, mis juhtub, kui kõnnid 4 kilometrit ja paned kivi maha? Milestone. Aga naljakas. Võit, aga sa ütsid kilometrit ja mitte miili. Mida jah, 4 kilometrit on 1 miil. Ah, tähem. Noh. Mida? Mul on see conversion väga peas, sest ma vaatasin top tieri. Mis nüüd toimub? Black Plague. Ei tundu hea. Mis tõenud on see, et me avame uus charity donation chest. All right. Mis siin kirjas on? 20 sekundid. Okei, nüüd mul on 2 netherite hold. Man, ta muudkui paneb selle chesti omale pähe. Over time the land becomes dead, it kills off any passing moment. Sa said winner reverti omale. Oh, wow, võitab. Kuule, mis sa said? Minu revert kukkus sulle pähe. Oh shit, cake. Cake. Oot, miks on selle 2 punkti? Kus? Kus kohas on 2 punkti? World event started, punkt, punkt. Ma ei tea. Mitte 3 punkti, angeri. Väga kurb. Okei, okay, mul ei ole kõik smeltitud, aga võib hakkada minema. Kus sa smeltid neid? Ei, ma lõpetsin. Panime veel. Mida? Siin ka smeltima. Ei, no lähme... Võt! Me smeltime siin või? Ma arvan, et sa võisid kaasa, no. No, tead küll, no.
Eks me siis smeltime. Kust see vesi tuleb? Ma tahaks nagu võtta omale taskusse kaasa. Mitte oge, ei näe nii pime. Okei. Mul on nii valge, kõige on näha väga hästi. Ma ei tea, kas siin on mõistlik istuda ilma midagi tegemata. Vähemalt võib mainida kivi või midagi. Ma kaevan otsa alla. Oh, ma leidsin keivi. Oh shit, nice. Nüüd tasub pakata mõtlema laevapuuli peale. Kas see achievement ta näitab ikka või? Ah, enne näitas, nii et jah, aga see näitab. Right? Jaa, näitab. Ma ei mõeldiks, kui sa ei näeks see achievement. Ei, I think see on fine. Siin on the mine shaft. Wow. Welcome to mine shafti. Okei. Okay. Siin lapis. Very good. Labis, las. Oh, fucking cave spider. Jaa. Jooks ära, need on kõige õhtlikumad. Voh, server läke. Oi, ande site, oba. Cave spider can suck my dick. Oi, jumal, see on... Mida, Enderman vahib mind? Oh my god, jookse! Kus sa oled? Oh my god, kus sa... Tüüra mõtlesin, ju läksin mine shafti ja saan ma surma. Tule ära! Oh jaa, ei ma suren. Mida? Ära tee! Kool, said prängitud, ma tegelikult elus. Stop this, mister! Vaatad, ole seal, näe, vaata. Hello! Hello! Ei ole tarvis ilmutada niimoodi. Kõige, ma tulin siia, et saada redstone, sest ma tegelikult tahan hea kompass. Oota, tuli siia. Oota, ma korjanen ironi. Nagu... Mulle, see on minu iron, tüüü. Noh. Mida vitte, anna siia. Joink. Nüüd ma saan omale teha püksasid. Üksad! Okei, let's go! Let's go! Ma leidsin branchi, nii et... Oota, ei, ära lõu seda! Teen omale kiire päev! Mõga otsi meelesen! Tema, kas sa ei ole... Okei! Mida? Tää mul on siuke fucking kusada! No, oh my god, dude! Me ei hakka jälle seda tegema. Istud ja kannatad. Eelmine kord sa oleksid ka mingi deserti keskelt. Rasel nina jakas. Ei, kus sa oligi? See ei olnud siin, aga this works too, I guess. Mul pole building blocks out pari lota. Paneme number 5 peale, building blocks. Oh, siin on world border. Redstone, oh my god. Okei, ma teen kompassid meil. Mhm. Fucking cave spider, pane uks kinni väis. Mida, okei, valmis. Eh, mister, ta näesi. Ma tahtsin vaadata temperi nurka, ega seal pole... Kas sul on inventoris 2 crafting tableid, aha? 3. Panid minu oma pistele, jah? Ei, ma craftisingi 3 alguses. Ah, what the fuck. Võibolla mina panin appis sinu appi. Kes ma sain ühe kompassi, mul pole ironit, et teha ülejäänusid. Äkki... Oltan, ma annan sulle. Äkki sina panid minu crafting table'i pihta, siis ma panin sinu oma pihta. Oh, nether moment. Varabum, varabim. Kas me läheme anname peksa kellegi oma? Ma ei tea, kas... Jah, läheme anname peksa. Noh. Rajera, 654 blokki, 10 eelsi. No jah, see on full health tegut, nii et... Sa said kompassid valmis, jah? Anna mulle ka! Ei, ma ütlesin, ma ei saa sulle teha, sest mul... Sain seda... Miks sa crafting table'i ära lõud, siis... What the... No, siis ma mõtlesin, sa tegid valmis juba, noh? Okei, no nüüd sul on olemas palju enne. Näe, vaata, läge ära! Nii, võta see omale. Kus tracking asju? Võta, mul pole üle näimugi. Nii. Nagu see näitis, et see küll.
Ja sa pead käes hoidma vist. Millega see näiti ikka kusagi? Väga hea küsimus. Võit, äkki ta on... Võtta, ma proovin kõdagi teist trackida. Mida, kõik lõvad nederisse? Kuidas see trackima peaks? Oh my god, korja ma crafting tape peal üles. Aha, aga nagu ei ole kuskil... Wait, aa, kui sa... I guess, kui sa hoverid nende kohal, aga sa ei näita... Ei ole väga convenient. Jaa, aga kui sa hoverid playeri kohal, siis sa näed... Jaa, aga see ei olnud see, kuidas sa töötas normaalselt. Jaa, aga äkki see nüüd lihtsalt töötab nii? See näitas seal all... Ei, aga see ei ole loogiline, et see ütleb, et you are now tracking, kui sa actually ei tee mitte midagi. Ah, ei, see on good point, jah. Sa näed seda või? Nope. Oh, what a world border! Jah. Ma ütlesin ju, mis mõttes? Vaata admin chati. Jah, mingin. Kõik. Oh, võid mida? Ah, hei. Winchar. Jõp. That's weird. We have tested out. Wait. Hold on, okay. Yeah, nothing showing up. Nothing. Like, it says you are now tracking, but, that's about it. If you can see the distance when you're hovering over people in the tracking menu, but... That's weird. Okay, I'll try to fix it. Okay. Thank you. It should... The pointer on the compass should point to the direction of the player. Yeah, but, like, shouldn't it show the distance on the hotbar as well? Yeah, it should. That doesn't work for some reason. I'll try to get it working, if it's possible. Okay. Võitu, kas teistel töötab? Ei usu. Jah. See nagu meil ei tööta nii, et ma ei näe, mis teisel. Jah, see... Jah, aga kes võiks küsida. Oh my god, me peame nederisse minema, kuule. Jah, mida vitte, me teeme, see näeme ära, no. Jah. Oh, creeper, ärme! Võit, oh god. Okei, näe, vaata. See ei saa siin. Kuule, mister. Võit, kas me tulime siit? Meile jääb meie... Oh, performing reloaded compass. Wow. Wow, advanced fucking troubleshooting. Tõepoolest. I mean, perform the reload of my Bitcoin investments. Wow. Reload. Oh, see töötab. Okei, hakkame minema, mida me istume, mingi lähme kuskile. Starti, ai mingi! Oo. Kule siia, me lähme tapame Raiera ära. Okei, ma ei pead rääkin teda. Kas me... Drag on this nuts? Hmm? Drag on this nuts. Oho. Jah. Oi. Panen see uks seal väga kinni äkki. Ma mõtlesin seda teha, aga mul pole non-suspicious materials. Okei, are you ready to rumbles? Kas sul on mulle toitu anda? Jaa. I am in need of money. Anname sulle seda. Aga mul väga palju pole. Võtta seda.
Vaata minu Kus? nägu. Ta ei pole... Wow, lähe. See on müts. Aga ikka ta ei saa hakkame minema. Aga me ei saa minema. Me oleme istunud palju, mingi kolm tiimi on nädalis juba. Natukene, ai nad ise sittagi teha. Vai. Sest et... Ah, fuck. Okei, mister. Oh my god. Rõira ja kakleb tüvi. Hell. Tüübil on hästi 7,3. Toxicity inside. Chill out, man. No cool. Blaze Rods. Ja nad ei saa midagi nädalis tehtud, tõepoolest. Oh, for fuck's sake. Waste of human. Me mingi istume, me siin maa all koopas. Ja me oleme mingi fucking gravel pitis kinni, kõra. Fucking tapte nüüd ära. Ei ära seda ütle, nüüd nad tulevad ja teevad. Me oleme vabame ise nad ära. Kas nemad said Golden Apple'i rewardist? Nad probably said Diamond Chestplate'i tegelt, aga... Nii palju siis sellest. Näin meie kordid on mingi... Nagu vaata, me oleme mingi miinus 5000 set. Ja 3000 X. Ei ole pisukesed. Kui kaua me fucking kaevame siin? Oh my god, laske! Oh my god, mul lõpus mõned. Okei, me peame lihtsalt jooksma minem. See rajera tuleb meile lähemale, ma arvan. Okei, let's go. Kui süüa peaks ka korjama. Kreepa, teda ei saa süüa. Kreepa, kaks sister! Mis sa teed? Okei, mida? Wow. Ma ei saa aru, kummal pool ta on nagu. Kas kompass peaks näitama ju? Jaa, aga ükskõik kuhu ma jooksen, ta läheb kaugemale. Näed? Okei, siin, siia poole, lähme. Nagu, lihtsalt... Kuhu sa läksid? Lihtsalt mine kompassi suunas. Aa, ei tea, okei. Kummitus! Nii, Oota mind ära. Eri võt. Oota lihtsalt. Ta jääb taga kreepa ja kummitus. Kreepa ja kummik. Oo! Kas sa sured või? Jeesus Kristus. Mul on full health. Listen to the radio. Would you like am or fum? Wow, intermens. Ära vaata otsa. Wow, tiim on läinud. Okei, noh, viimane koht ei ole. Aga jah. Kus sa oled? Tule tagasi. Ma näin siin. Ära... Kus siia? Kas sa pärisid? Okei, let's go. Me oleme suuke speedrun kiirus. Keda? Me peaks. Kas see on nether portal see? Ei. Ma ei tea, oota, ma sigusid, ma arvan. Ma ei tea, oota, ma käin kusa. Mida? Ei, ei tohi. Ei, ma tegin näe. Tegid üle. Ma ei tea, eelmine kord oli nagu... Okei, kusa? Olen VR... Ah, seal saad. Let us boat up in this bitch. Lol, kuul hüppamine, hoopad jopsti. Pagin, pead dream skin jäämale peale panema. What? Oi. What? Kõik on nii fancy. Tagover. Audience. Kõik muu on nii... Mu kirka viskusin auku. Ei, kuhe? Kuhu mu kirka läks? Siin ujub. Fucks, ei, mitu fucking creeperit selles eventis? Okei. What? Tule siia. Kas sa oled elus? Tule siia. Let's go. Ma võtsin su laiva üles. Lambused tuleb mõrvama, oota. Lambused. Oi, isad jumal. Server natuke väsinud. On küll, jah, mis fucking hosting see on. Küll fancy hosting, aga siis Jasperi server on rohkem stable. I mean... I mean, ma räägin, võrdled temaga ei ole midagi impressiivne.
tegelikult Jasperi oma ka hitsis, ma mõletan ühes eventis. Aga ta on lihtsalt Minecraft, nii et nagu... Yeah. Minecraft moment. Ai. Ja, mis fucking... World Miks me ronime me otsas? Fucking kaika biome. Mis kaika biome? Või see, oh, okas radi biome. Ja nüüd on täpselt sama asi. Me oleme 250 blokki kaugel. Mmm. Kohe läheb kakluseks. Soovitan panna. Noh. Kirbi püsti ja kirves kätte ja... Mhm. Do not forget to wear protection. Aha, amigo. Tule, no, tule siia. Tule siia. Mhm. Me peame olema nüüd koos, muidu saame surema. Jah, jah. Joo. Tõda poski. Diamond. Auti, auti, auti. 80 blokki, ole valmis. Ole valmis, võta relv kätte, okei. What? Water allergy. Wait, ma panen vett alle alla ja siis me võidame. Oh, sinna ta on, vaata. Crouchi. What the fucking, see taas on creeper. Ma näen! Sellepärast ma ei teadnudki crouchida. Näe, sinna ta on, lämme peale. Lämme peale. Nad ei näe meid praegu. Ootate, intervention lähedal. Piran, see takes the baits raskeks sihtimisel. Teegi traiab puid, ei tea, et ma olen seda. Teike ei näe meid mõlemaid. Oh my god, wait, äkki ta näeb. Ta visit jookseb ära sõest. Ja ta jookseb ära, no või, et ta ei ole teadlik, mis toimub. Jaa, proovi. Võrvel teda ära. Proovin. Oho, mister! Never mind, ma hakkasin ütlema, et ma oskan ronida ja tema ei oska, aga... Tüüb pääseb ära niimoodi. Ei ole, see fucking vibu on, või? Ei, kus ma vibu oleks pidanud saama? Võtme me tagasi. Mis ta plaan on? Lõksu heitas meile, või? Perhiat! Oh! Wait, aga see ei ole Raira? Ta on 13 blokse või? Mida? Kus on Raira? Kuule. Sa ei löönud... Kus on Raira? Raira, holy shit. Jaa, kus tema on? Ma võtan ta respawn tokeni ja põletan ära või midagi. Jaa. Ma mõtlen, et rääkisid midagi selle kohta, et... Kus sa Raira on? Ta on 9 blokse eemal, mida? Seal ta on! Või teised sina. Mida? Mis küsin selle auku? Mida? Põleta ära lihtsalt. Miks sa ära ei põleta? Millega? Steel and flintiga, ups. Wait, ma ei põletanud ära seda. Ma korjasin selle üles, kui ma auku hüppasin. Ma fucking panesin siia lihtsalt. Wait. Nii, väga hea. Imeline tulemus. Sa tipab vist maa all, ma arvan. Jaa, aga nagu... Mida õrki? Kreepa! Kuule, mis siin toimub? Kura, no shit, et on server lag. Mis asi see on? Wait, siin on uus revival card. Mida? I think nad rääkisid midagi selle kohta, et nagu neid ei saa põletada enam või midagi. Aga võtib sa chesti ära lõhud. Jaa, lõhme chesti ära on nii hea idee. Kuule, mis siin damageib? Kreepa! Aga kus see Rair on? Ma ei mõista. Ma olen väga nagu... Nüüd on PR respawn kaarti võtab, noh. Ei, see on praegu käes. Okei. Ja ma lõukusin chesti ära, nii et... Viskane flint on siliga maa lihtsalt tuli. Okei, aga miks... No nüüd ma lõukusin... Ja nüüd vaatad, seal ei ole chesti, nii et... Tõepoolest. No jah. Wait, seal ta on! Ta jookseb, Mikk! Oh shit, ma saan surma. Tapad ära!
Yeah, that's a gangbang in it. No way they able. Nõrva tõda. Yes. What? Kuidas mina killi sain? Siin on diamonds. Ja enter ai ei saa võtta. Raha, see on jumal vaata ringi üks. No. Oh my god, golden shovel, efficiency 5. Nii palju netherite tõusid. Ümeline tulemus. Oh, cobblestone. Ja süüa on tal. Ja vaata, igasuguseid asja. Oh, siin on stringi, saab teha vibu. Ma saan mõlemale vibu teha. Nii palju sõmpusid, oh my god. Nii, ma teen meile vibud. Right. Nii. Selle ma panen kuhu? Äkki siia? Nii. Kus sa oled? Tule võtta vibu crafting table siia pealt. Mik? Oota. Siin on sulle kingitus. Mul on vaja kingitus üks toitu, mul on mingi vähe elusid ja vähe... Oota, küpsetame siis, I guess. Joo. On inventori nii täis. Nii, siia sisse paneme seda küpsema. Siia siis. Mul ei ole üldse. Vipu. Nüüd see, näe, siin. Take this. Okei. Nii, osa mul on kaks diamondit. Okei. Mul on üks. Okei, ma võtan steaki omale, sest see on see, mida mul juba oli, on taskus, ne. Okei, kellele, keda me järgmisel tapame? Ma ei tea. Driving, ta on 900 blokki jääma. Okei. No, see tab nii lõpus, mis see tab on ära, nii. Väga hea tunne. Ootan, kes sa ütlesid, et me trackime? Driving. Driving? Ei, Ocam Sam, eigi mii. Ahaa. Tema oli see, kes kaklema intertrack on... Ma tuleb meile peale praegu, vaata seda blocks away, et see läheb kuidugi kahdeliselt väiksemaks aina ajaga. Ma ei tea. Issand jumal! Oh my god, see on... Pagan. Mis fucking brainiaks see on, kes meil kallel on? Mida värki? Ma tegin seda sulgudes asja selle ajaga, kui ta terve asju tegi. Jää! Eks ole? Okei. Mida? What? Kule, võtta sööki ja hakkame minema. Wolfram Alpha Minecraft mod. Läme, let's go. Võtame ahjud ja kaasa, nii. Läme, let's go, man. Are you ready? Wait. Kas me lähme neile just praegu kallale, kes oli on tiimiks koos või? Lähme, jah. Jah, hukkem ja nuka. See, keda just revivitakse. Kule, vesi on allergia. Water allergy ei ole, jah. See pole loogik. Mida? Kule siin, et kas vee allergia on päris asja, aga ei. See oleks natuke kurb. Nagu su keha on vesi, nii et. Jah. Võid, vaata, see on mingi suured asjad taevas. Jah, ma näen ka vaatama sinna praegu. Ma olen siin, et respawn beacon. Jah, aga kas siin ei... Ei, siin nüüd on 600 blogi emal, see on mingi jumb... Oid, siin on keegi või? Ma tea. Ei ole, ei. Okei, kui tuleb, jah. Let's go. Võtan, kus sa oleksid? Seal. Let's go, man, let's go, tuleb. Vaata, siin oli mingi fucking kaklus, ma ei tea, kas sa märkisid. Jah, see on huvitav, kas see juhtub nagu deathpointidest hakkab see spreadima või? Oh my god, miuke kummitus. Voo, sa jäid seisma õhku. Server lag oli sus. See mega player chest või see swap. Või, donation chest? Ma sain omale kooki. Mul oli inventory full, nii et ma ei saanudki endale. Mul oli ka ilmine kord. Tule veest välja.
Oh, tuli põleb mets. Oh, vesi. Au, kuule, mis need nederi mehed teevad? Võt, miks te üks kirjutate chati? Need, kes on chesti kirjutavad üks. Definitely not like scam or anything. Aga miks admin kirjutas? Everyone? Ah, see on uus. Mida? Wait, nüüd minul oli tüvi. Täis tähendab. Wait, vaata NPC, räägi temaga juttu. Mis sa said? Trikk vä? Ämbrikka sain. Oh, lähe. Mitä eriti? Wait, nüüd nad on nüüd peale kurjad. Mida? Ma kõik oma sodi korjasin üles nüüd. Let's go. 300 blokki veel. 300 blokki veel. Veel? Oh my god, milka krepa. Mis asi sõi? Oh. Fuck, mis saad? Kus sa oled? Tule siia. Oh my god, ma ei tea, mis nüüd saab. Wait, kuule, roni mingi laava otsa või midagi. Wait. Oh god. Hootis. Ah, me oleme koos. Okei, okay. Thank goodness. Oh my god, for fuck's sake. Okei. Okay. Kui nad kaugemal on, see ei ole loogiline. What do you mean? Me olime 300 blokki eemal. Ah, ei, jah, see on loogiline, nevermind. Okei, okay, let's go. Võtlen, kas me lähme ikka samadele kallale või? Kaugem, jääm, jah. Sest on nagu... On ka või? Oh. But that man oli lähemal. Let's go, man. Kõik on palju enemisi. Jah, mul nüüd see meeldis endless night, see on kind of annoying. Nagu sul on terve aeg moobid, olenemata sest kas nad cave'is või üleval või... Jah. Yeah. Mida jälle? Oh, see kord mul oli inventaris ruumi vähemalt. Aga lähme siit enemite juurest ära, ma ei taha siin hakata laadida. Mida? For chests, please. The inventory teaks. You need chest. Did players swap weapon? Yeah? Don't What? This don't have full inventory. See on nagu mingi... See on nagu sama hea, kui ma ütlen Martile, et lihtsalt get good at coal grabber. No, aga sa ütledki... Issud jumal! What? Ah, tere, sulle antakse chest. Kus? Vaata, sa lendab taevas. Miks ma teda näen? Oh, shit! Tõrgu, ma saan netherite hoe praegu. Oh my god, ma saan netherite hoe. Oh, oota, ma tahan ka teha chestit lähti. Oh. Okei, okay, let's go, man. Oota, ma tahan oma lõpista inventorisse käppelid. Nii. Väga palju käppelid. Wait, kompas? Nüüd mul on kaks tükki. Ole siia! Läheme! Let's go! Ma juba arvadata, et järsku on kuulda lihtsalt... Või anna mu kompaist aga... Mida? Ah, see oli sinu oma! Ja mul ikka tagging tõdeb, mis on huvitav. Shut the fuck! oh my god. Water allergy on ikka asja. Ma ei tea. Ma osa ei tea, kas mul nagu üldse on... Kas mul on ironit. Ma lihtsalt ütlesin ju. Kuule, kulta peaks võtma nüüd äri jaoks. Meil võib olla tarvis. Ei, võta. Võta, aga võta. Võta,
Okei, okay, kes mul on ruumi? Nii, oota, seal all oli veel väga kuskil. Jah, vaba sees. Wait, kas siin on? Wait, kuule, me saaksime ju siia teha netherportali või ei saaks või? Palju siin ruumi on? Amen, ma lõkkusin kõik kulla ära. Oh my god. Ei, ma ühe bloksi sain, aga... aga kes sellest okay. Piisab, yeah, sest saab saapad? Aga, aga naljakas. Ootan, okay, kas siin on? Oota, kas me ei saa siia portalit teha? Ei. Ootan, meil on ju vaja... kas neli blokki kõrvuti, right? Kas mida panid tiip ära? Ma ei tea. Ja seda kummitust võid tappa. Või burgandi said. Aga nagu... see on nagu... Ootan. Ma panen selle koordid kirja, I guess. Ma arvan, et see on rohkem beneficial, kui me läheme tabame tiibid ära. Jah. Yeah. Okei, okay, no lähme siis. Let's go. See tuleb nüüd 2v2 situatsioon. Mhm, natuke hirmus. Natuke ne hirmus tõepoolest, eriti arvestades sellega, et ainus raid, mis mul on, on kook. Vot, see ei ole küll hea. Siin on lehmased, ma arvan neid. Me kohan saavame kohale kaklus tõtsooni, siin on planksud. No on suur kuubiks. Ma olen nii kõrini sellest water energist. Oh, küla on seal. Ma olen siin raudselt 100 blokki. Jah. Pane third person. Fine. Lähme veis lähema. Spiders. Üle asma panen selle koogi maa arutki. Kus sa oled? Siin on üles. Ah, tere. Golems. Okei, okei, krausi nüüd, krausi nüüd. Oota! Jaa, näe, näe, vaata, näe, see on majas. Näed või? Näed või? Ah, jaa, lintag. Vasakpoolne maja. Võit, mida? Vasakpoolne? See on keskel, see kuhu ma praegu vaatan, seal. Right, jah, näen. Aia! Ära uncrouchi, nad näevad name tagi. Nad ei tea, et me oleme siin, nad ei vaata siia poole üldse. Okei, okay, kas me läheme peale või? Ootame veits. Mida? Mõtleme, mida me teeme? Nagu, läheme peale enne kui... Bucket on või? Ei, mul on, ups, goddammit, ma lähen inventory vaatame. Ei, mul ei ole, mul on water bucket. Aga mul, meil on vipu ära ennusta. Kui me praegu sneakime nende juurde siit, siis nad vist võimalikult, et ei näe meid. Ja aga vaata, nad mingi craftivad ja kes teab, mis teevad. Jah, lähme, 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 lähme. Oh my god, fucking oh my god. Plague. Oh god. Okei, okay, ma sõin käppeli ära ka. Ma arvan teda ära. Ma arvan teada, et me oleme siin. Jah. Yeah. Kui sinna sisse? Mida? Oota, nad on seal, lase pipuga. Anna mulle siia, rutu. Oota. Oh my god. Kuule, siin on kummitus, ma ei saa maia sisse niimoodi. Wait, ta jääb nüüd taga, või? Kuule, Mikk! Help! Nad on mõlemad mul kallal! Oh my god, ma jooksen ära. Mikk! Ma olen kohe teed. Nad jooksen ära. Räägi, mis see on? I run away now. Sul saab see kotse. Ja mul saab see kotse. Kõik frozen. Mida? Mida? See server rääk oli huvitav. Oh god. Ta on sul nii lähedal. Kui sa on natuke jääd aeglasemaks, siis ta lööb sind. Oi, ma jään aeglasemaks. Chris Cross, my mother, ma olen kaks seda, okei, okei, okei.
See mu escape. Ta tuleb järgi. Tal on diamond X. Oh my god. Ta on nii lähedal. Sa oled kohe surnud. Oh my god. See on nii fucking nerve-wracking. Mitä? Miksi gad means? Väkä hea respons. Mega lul. Imeline tulemus. No damn, no, nägid kui beneficial oli tippi tappa, for fuck's sake. Jah, jah, tõepoolest. Lähme need äärisse. Jah. Wow, vaata, me solvime ära. Mis asi see on, miinus 9 või? Näe, ma tegin ära, ma oleks võitnud selle. Võit, mida, mis seal kirjas on? Mida? Mis ajast see 10 on? Mida? Ah, see on 5 korda kuus. Ai, kes ma olen loll? Ma mõtlesin, et seal on pluss on ühe. Oh, low gravity. Tõpead, et meie seda ei saanud kogeda. Jaa, meil on mingi üldse hea gravity. Jah. No, järgmine kord võidame ära nam. Jah. Kindlasti. Okei, okay, no. Nii juhtus. Yes.